Siemka, dzisiaj wam pokażę album na iPad. Znalazłem go w Empiku. I przy okazji 3 paczki kart Champions League otwarte już. Arsenal, Barca, Bayern Monachium, Borussia Dortmund, Celtic, Galatasaray, Juventus, Malaga, Manchester, Milan, Porto, PSG, Real, Schalke, Szachtar, Valencia i checklista. No i pokażę wam. Tak to wygląda. Za kilka godzin, tak około za godzinę, dwie wam pokażę wam dalszą kolekcję, jak już włożone będą i wtedy też będzie podsumowanie powtórek. To wszystko, to bardzo fajnie, tak wygląda z tyłu i 3 paczki kart Champions League. Wam pokazuję. Antonio Tymoszczuk, Łucinić, Brad, Wilson, Nyanga, Squadron Fan Favorites, Ibrahim Alafie, Intura, Filip Santana, Luis Sting, Shea Nasho, Jesus Gomez, Matt Bartel, Arsisoko, Bawaj. To wszystko inne to bazówki. Wszystko bazówki. Jedna Scott Brown. To będzie tyle. Dzięki.